Helo, fel arfer byddwn ni'n neud arbrofion yn y pentre gwyddoniaeth ar faes y Steddfod yn yr haf, ond dyw hynny ddim yn bosibl heddi, felly croeso i gyfres o arbrofion yn yr Ardd. Dros yr wythnosau nesaf, fe byddwn ni'n mynd ati i wneud nifer o arbrofion gwyddonol yma yn yr Ardd. Felly cofiwch alw draw bob dydd Gwener, 11 y bore, i weld beth sy'n o'n blaenau ni. Yn yr arbrawf nesaf, byddwn ni'n mynd ati i adeiladu cell solar. Gan ddefnyddio mor belled y gallwn ni y defnyddiau sydd ar gael i ni fan hyn adre ac yn yr Ardd. Mae hwn yn rhan o brosiect ymchwil mawr sydd gynnon ni o'r enw Spark. Mae hwn yn brosiect ar y cyd rhwng Aberystwyth, Bangor ac Abertawe. A'r pwrpas hwn yw i ddatblygu y dechnoleg a'r gwyddoniaeth newydd ar gyfer y genhedlaeth nesaf o gelloedd solar. Fel bod ni'n gallu sicrhau bod Cymru ar flaen y gad ar gyfer y dechnoleg yma ac hefyd yn ehangach ar ddefnyddio egni mewn ffyrdd newydd a glân. Byddwn ni'n defnyddio pethau cyffredin fel gwydyr, mwyar duon a pseudocrem. Pot o hwn digwydd bod y fi ers oedd y plant yn fach a neis bod e'n cael rhyw fath o ddefnydd nawr ar ôl cymaint o flynyddoedd. Felly bant â ni. I dasglu'r trydan, mae angen cael rhywbeth sy'n cludo trydan, ond sydd hefyd yn dryloyw adael y golau mewn. Felly mae angen 2 electrod yno, un positif a un negatif. Mae 'da fi darnau o wydr fan hyn. Mae'r rhain bach yn arbennig, maen nhw wedi cael haen denau o ocsid tin ac indium arnyn nhw. Felly mae'r haen yn cludo trydan. Fel welwn ni fan hyn, os na i fesur y gwrthiant fan hyn, mae hwnna tua 36 ohm a mae hwn hefyd yn rhywbeth tebyg. Felly dyma'r 2 electrod, ond mae'n rhaid i fi gael dargludydd sy'n hefyd yn helpu'r cemeg ar un o'n nhw, a ddau'n defnyddio carbon, a ar y llall bydd angen lle dargludydd yno, a wy'n mynd i ddefnyddio zinc ocsid, a wy'n mynd i gael hwnna o'r pot fan hyn, sef pseudocrem. Rhai o chi'n nabod hwn falle o rhoid ar penôl babis, a falle ddim wedi sylweddoli bod e'n bosib wneud cell solar allan ono fe hefyd. Felly na i gynnu'r lamp gynta. Mae'r lamp yn fflam melyn sy'n creu lot o fwg, hwnna dwi eisiau. A wedyn na i gymryd darn yma a wedyn rhoi hwn yn y fflam. Wedyn y syniad fan hyn wedyn yw bod fi'n cael haen o garbon ar hwn, a mae hwn yn mynd i fod yn bwysig i ni nes ymlaen. Felly na i rhoi hwn, cadw hwn mewn fan hyn. Wedyn trio cael cymaint drosto fe gallai. A wy'n meddwl hapus gyda hwnna. Hwnna'n haen hyfryd o garbon. Felly mae 'da fi gwydr cyffredin fan hyn gyda carbon yna fe, a mae 'da fi gwydr wedyn efo'r haen 'ma o'r ocsid y dargludo 'ma, a mae hwnna'n barod i fynd hefyd. Felly allai ddiffodd hwn
a wedyn paratoi y darn nesaf. Fe o golchad fach y fydde gynta. Defnyddio tynwr paint i olchi rhain. Y gwared o fendisedd i. Felly dyma fe fyna. A wedyn mae 'da fi darn o bachragor o'r pseudo crem wedyn. Na i roed yr pseudo crem ar hwn wedyn nes ymlaen. Fi ddim iser pseudo crem bobman ar hwn, felly fi'n mynd i roi darn o dap arno fe. Mae bod dim ond yn y darn canol mae'r pseudo crem yn mynd. Rodi hwnna lawr yn daclus hwnna. Scarlat yw hwn wrth gwrs, dim ddim rhyw arall. A wedyn, na i roi hwn o'r ofalus a gallai arno fyny ar y bit canol yma. A eisiau haen golew o hwn arno i. Ond fel welwch chi, mae lot o saim yn hwn. Felly mae'n neud y job, mae'n bod i wneud yn arbennig o dda, ond ar gyfer y cell solar solid dwi'n eisiau yr hylif mae gyd. Felly mae'n rhaid fi wneud hwn mor ofalus y gallai hyn nawr. Eisiau dipyn o drwch o hwn o'no i. Na fe. A wedyn, mae'n ofalus reit wedyn. A i dynnu'r tap i ffwrdd. Hwna dwi eisiau. Just y siap na fyna. Right, y cam nesaf nawr yw i droi hwn o fod yn hylif i fod yn solid. A dyw'r fflam y lamp fach fan hyn, yr capar i benne, ddim cweit digon da, achos dwi ddim eisiau fflam melyn, nawr dwi eisiau fflam glas. A lwcus lan fan hyn yn yr ardd, mae gen i barbecue nwy, a mae hwnnw'n llosgi'n arbennig o dda gyda fflam glas. Felly mae hwnna'n golygu byddai'n cael y gwres, ond dim y carbon yma. Ni eisiau carbon fan hyn, dwi ddim eisiau fer hwn. Felly y gobeith yw bod hwn wedyn yn mynd i cael gwared o'r saim yma. Mae fi tongs bach fan hyn sydd wedi cael ei ynysu. Felly mae hwnna'n yn beth da i gael hefyd. Felly dyna'r cam nesaf. A dyma ni. Nid yn hollol lwyddiannus, ond yn weddol. Mae wedi gwneud beth oedd e fod i wneud ar y top. Ond fi'n credu bod fi wedi rhoi bach gormod, felly wneud e dal gweithio. Mae e dal yn frown ar y gwylod fan hyn, lle mae hwn wedi bod bellach allan o'r fflam, felly di hwn ddim wedi newid yn llwyr i beth o'n eisiau. Ond y pen yma, mae hwnna'n berffeth, mae hwnna'n wedi newid yn llwyr mewn i'r haen o sych o nano zinc oxide gobeithio. Wedyn na i adael hwn fan hyn wedyn ar y fainc i oeri, a wedyn ôl at hwn nes ymlaen. Wel, mae'n nôl a'r cam nesaf yw gael yr moleciwlau sy'n mynd i amsugno'r gwres, a i wneud hynna mae gen i fan hyn mwyaf dion wedi masio lan. Beth mynd i drio cael allan o hyn, bach o ddŵr poeth ar ei benne i gael y cemegyn allan o'r mwyaf dion. Chydig o ropio hwn sy'n angen o'na wedyn.
Cymryd bach o hwn. A i roed e ar yr cell solar. Wedyn ni'n ni adael hwn am chydig bach wedyn i sychu. Mae nhw'r ddwy electrod gyda'i gilydd a wedyn y cam nesaf wedyn yw rhoi chydig bach o yr iodine rhwng y ddau. A mae rhaid cael hwn, cael yr iodine rhwng y ddwy electrod. Hwn yn math o stwff bydd y mam yn rhoi ar yn coesau ni pan byddwn ni wedi sgathru pan byddwn ni fach. A mae hwn yn bwysig i gael, mae rhaid cael eionau rhwng y ddwy electrod fel bod y gwefr yn cael ei rhoi nôl mewn i'r ddwy electrod pan bydd yn cynhyrchu'r y fwltedd. A wedyn, dyn ni bron yn barod i weld os yw'n gweithio. Mae'r cell solar wedi orffen, nawr mae'n amser gweld os yw'n gweithio. Felly wedi gysylltu fe i'r mesurydd fwltedd fan hyn, a wedi guddio fe gyda'r y lluchen ma fan hyn i stopo'r haul i daro'n erbyn e, i gychwyn. A mae eisos yn mesur ryw 0.552 volt, sef ryw 52 millivolt. Mae e fan hyn, ni'n lwcus bod yr haul yn tu ôl i fi fan hyn, union yn y lle iawn, diolch yn fawr haul. A felly na i symud y lechen i weld beth sy'n digwydd pan ni roi golau arno fe. A mae fe'n codi. A mae'r gell fach nawr yn cynhyrchu trydan. Mae e'n rhoi 0.314 volt. Felly petai ni'n cael 5 o'r ein, bydden nhw'n gyfartal â batri. A mewn egwyddor, lle ni ddefnyddio hwn wedyn i ddefnydd da. Ond pwrpas yr arbrawf oedd i ddangos bod e'n bosib i wneud cell solar allan o fwyar dion a swtocem a
debyg bod ni wedi llwyddo i wneud hynny.